Saat dia indah awat harusnya. Alhamdulillah sejaknya. Diiringi ku angin-angin sepoi-sepoi gitu mantep ya. Ini endah pokoknya mensejuk nah hati aja. Itu di aja angin. Amat. Makanya ngejalan ke gunung-gunung. Gunung Salak aja kan. Mana woge? Gimana? Oh, satunya ya. Hiler kiti banese. Hiler kibo martete. Najre cukake. Sarmake. Oh, gak sih. Mengerti? Ente. Atau lain dia jangan ngomongin dia sih nyambung. Ini capek-capek ngomong. Cukup hajik cukup. Kecil-kecil hotahe. Biar kisah hotahe. Kurme? Aduh. Dia ada peta. Anjing cukup bener weh. Akan sarukan aja. Usah. Ini damai sarukan aja sarukan. Penyaringan. Iya, sarukan apa? Penyaringan itu aing. Oh, nangis. Buat ini guys dah. Hati lagi. Kopi mau ikut. Hei. Apa indah. Geletai, santai, ngacai. Abatan pantai nangis santai. Ding, ambil hok saya ding. Tepuk nama sudah.